Onder omstandigheden no ku hues no a e huesnan no a bai di akuerdo ku tur nos petishonnan di investigashon, pero a habri si e kaminda pa tene kuenta ku nos defensa ku loke hues den prome instansia no a tene kuenta kuné. Nan a bisa bon kla, nos ta bai beoordeel e kaso ful di nobo. Un testigo a bisa algo cu nos ta bisa ta substancia nos defensa, nan ta bay beoordele di nobo. Dus esey ta hopi positivo. Otro punto tambe ta cu bo ta wak cu e hof ki ta hopi bon prepara. Nan a haci preguntanan on point. Dus nos contento cu e posicion di hof ki con nan a stel nan mes op. Y ya, nan a scucha. Y na tuma decision anto 1 di juni 2026, un siman, e caso ta bay worde trata. Nos a pidi ocho, di cual dos, tres a worde scucha caba, no, si, tres a worde scucha caba den eerste aanleg, dus eigenlijk cinco nobo, pero un nos a laga cay, pasobra no ta mester mas, dus eigenlijk nos a pidi cuater, pero nan el a wijs aan solamente dos, pero net dos testigo hopi crucial. E Hof a pone su mes habri pa bay scucha loke nos ta bay trece. Nan a pone bon cla. Nan ta bay beoordeel e caso ful di nobo, teniendo na cuenta cu tur ful nos defensa cu nos a trece dilanti den eerste aanleg.